Nomor tellu, ini kadang-kadang di sini keliru. Mengenai masalah insya Allah. Maderriki makkui pasalai ko engka mabbicara makkuiwe. Itu insya Allah biasa narekko meloki makkeda meka lo Makassar baja, insya Allah. Iya toh? Itu kurang tepat. Tetapi agama mengajarkan seperti di Mesir. Saya seringkali itu padahal sudah berhenti ini, sudah berhenti ini mobil. Lipodangi, meko lo kega, insya Allah melo na nonno. Berarti insya Allah yolo. Aja gaga mette makkue. Melo ka lo baja Juppandang, insya Allah. Tetapi yang benar adalah insya Allah melo ka lo Juppandang baja. Engka toje pabbasa Ogi, ko dicau i. Iye. Tapi engka appalanna insya Allah. Aja tosi napappada pabbulu bembewe. Narenre bembena lo pasae. Kege me mutiwi itu bembemu. Oh, meka lo balu ko pasae. Akkada mokko je insya Allah, appasanre manu. Namode wappesanre, namelo nattama babanna. Napattama babanna ero nae bembena eppa, tapa makkanre mani api, de nagaga pada. Makkatedde-teddengeng maneng sininna bembena. Nia kere-kereng. Lisuni. Makkedani ro nae to makkutanae, "Capu manenni bembeta, taralani." Aga napau? "Insya Allah, de najaji." Magi na de najaji, makkanre apie. Jadi lo kegani bembemu? Insya Allah, makkatedde-teddengeng maneng. Insya Allah itu, Bapak sekalian, kita bersandar kepada yang di atas lebih dulu. Nah, Masya Allah, artinya yang ringan-ringan dulu. Jadi, Masya Allah, melo ka tanaiki jamaah. Kenro biasa lepau ero Masya Allah. Engka ga wedding misseng. Masya Allah itu ada sesuatu yang tidak masuk akal. Iya, sesuatu yang tidak masuk akal. Salah satu contoh, engka pura kajaji, Bapak sekalian, iya, tau anu, tau buku kasi malaleng, tappa nalappo mani oto, oto tangki. Apa yang terjadi? Manengkero oto tangki tallitta. Masya Allah. Jadi magani ratu buku e, mallempu bukuna. Masya, coba ini. Sesuatu yang tidak masuk akal. Inilah ibadah-ibadah seperti ini yang ringan, tapi timbangannya di hari kemudian luar biasa, Bapak sekalian. Makkotoro, mattasabbiki. Bertasbih itu kan 33 kalau subhanallah. Narekko puraki massempajang. Na iya tosi narekko laiale ro tasbih le pajokka lo koro, kenro-kenroki melo jokka, namo de gaga hitunganna. Iya to amba bawani lao. Tetapi itu merupakan diperhitungkan di hari kemudian. Badiru bil a'mali shalihat.